Қаланың Баһадир физкультура һауыктыру комплексында почта хезмәткәрләре төбәк ара спартакиада узды. Унда Баймак, Сибай, Белорет бүлексәләре төрле спорт ярышларында үзара көч сынашты. Бүген физкультура һауыктыру комплексында почта бүлексәләре арасында ярыш бара. Уен кызгандан-кыза. 17-нче Ягы спартакиада быел ниһаят Баймак калаһында ла үтте. Баймак, Сибай, Белорет калаларынан килгән почта хезмәткәрләре үзләренең спорт өлкәһендәге уңышлары менән куандырды. Катнашучылар волейбол, мини-футбол, теннис, гир күтәрү, йөгерү, кул көрәштерү, озынлыкка һикереү кебек һынауҙар үтте. Ярыш бик сәмле барды. Катнашучылар менән бергә көйәрмәндәр дә әүҙем теләктәшлек күрһәтте. У нас в Баймаке проходит 17-я зональная летняя спартакиада среди работников почтовой связи. Для нас это очень важное событие, потому что мы хотим прививать культуру спорта, культуру здорового образа жизни для наших работников. Участвуют на этой локации у нас Белорецкий почтамт, Баймакский почтамт и Сибайский почтамты. Остальные почтамты по республике Башкортостан тоже разделены по зонам. И сегодня тоже у нас проходят соревнования. 16 апреля самые лучшие спортсмены будут участвовать на республиканском уровне, где мы опять-таки отберем самых лучших для участия и отправки в Москву. Шунһы куаныслы катнашучыларның яш айырмаһы зур булһа ла, әҙерлек кимәле юғары булды. Яҡшы һөҙөмтәләргә ирешкән спортсылар 16 апрель көнө үтәсәк республика ярыштарында Урал аръягы командаһы булып сығыш яһаясаҡ. Почта хеҙмәткәрҙәре спортты яраталар. Ярыштарға улар бөтәһе лә әүҙем ҡатнашып, үҙҙәренең терәктәре менән килделәр. Шуға бөгөн уйлайым көслөләр еңерҙәр дип. Һәм бит ошо өс команда арасында Заурали буйынса общий бер команда еп, Өфөгә әҙерләйбеҙ инде. Шул маҡсат менән йыйылғанбыҙ бында бөгөнгә. Беҙ Белореттан килгән команда. Йыл һайын беҙ киләбеҙ бындай спартакиадаларға. Беҙҙең команда һәйбәт әҙерләнгән. Беҙ беренсе урын алып ҡайтырбыҙ дип уйлайым. Ошонда ярыштар сәләмәт рух, ихтияр көсө тәрбиәләү менән бер рәттән кешеләрҙе үҙара берләштереү сараһы булып та тора. Лилиә Әхмәтҡужина, Рим Янтурин, Яңылыҡтар, Баймак ҡалаһы.